Nuummi Hans Egedep illuani Kalaallit Nunaat nalliuttorsiorpaluttumik Parisimi isumaqatigiissummut atsioqatigiinnikkut ilannguppoq. Tassungalu killinneq alloriarnerujussuusoq avatangiisinut naalakkersuisoq oqarpoq. Ukiut pingasut missaanni ingerlarisullu maannakkut naammassineqarluni nunatta Parisimi isumaqatigiissummut ullumimminngaanniit ilaalernera pingaaruteqartorujussuuvoq nunatsinnut aammalu inuiaqatigiinnut. Arfineq-marlunngoreermat sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Nunarput silap pissusia pillugu isumaqatigiissummut pisortatigoortumik ullumi ilannguppoq. Taamaalilluni nunatta nunat tamalaat silap pissusia pillugu isumaqatigiissutaannut piumasaqaatit malillugit CO2-mik aniatitsinermik annikillisitsinissamut pisussaaffeqalerpoq. Dan Jørgensenillu isumaqatigiissut atsiilerparput. Parisimi isumaqatigiissummut nunatta ilaalernera Nuummi Hans Egedep illuani ullaap tungaani atsiorneqarpoq. Gør vi. Pingaaruteqarpoq. Aamma ulloq manna qilanaarisimaqaarput. Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep 2021-mi COP26-mi Parisimi isumaqatigiissutip nunatsinnit atortussanngortinneqarnissaanik sulineq Inatsisartunut tunniunneqartussaasoq taamani nalunaarutigaa. Tassungalu killinneq alloriarnerujussuusoq naalakkersuisoq oqarpoq. Ukiut pingasut missaanni ingerlarisullu maannakkut naammassineqarluni nunatta Parisimi isumaqatigiissummut ullumimminngaanniit ilaalernera pingaaruteqartorujussuuvoq nunatsinnut aammalu inuiaqatigiinnut. Parisimi isumaqatigiissut 2015-imi atuutilerpoq. Nunat 200 missaanniittut silap pissusiata allanngoriartornera CO2-millu aniatitsinermik killilersimaarinninnissamik isumaqatigiissummut peqataanermikkut atsioqatigiinnermikkut naalagaaffittut imminnut pisussaaffilernikkuupput. Nunarpullu danskit naalagaaffia peqatigalugu Parisimi isumaqatigiissummut ilaalernera danskit ineriartortitsinermi suleqatigiinnermut nunarsuarmilu silap pissusia pillugu politikkimut ministeriata Dan Jørgensenip nuannaarutigaa. Det er en meget stor dag i dag. Det er Ulloq pingaaruteqartorujussuuvoq. Kalaallit Nunaat Parisimi isumaqatigiissummut ilaanera nuannaarutissarujussuuvoq. Kalaallit Nunaammi tassaavoq nunarsuarmi silap pissusiata allanngornerani eqqugaanerpaasoq siullertullu eqqugaasartoq. Kalaallit Nunaata nunat tamat akornanni isumaqatigiissutini pingaarutilinni silap pissusiata allanngorneranut akiuiniartunut ilaalernera isumaqartorujussuuvoq. Silap pissusiata allanngornerata malitsigisaanik nunatsinni qanoq malugisarneripput Parisimi isumaqatigiissummut ilaalernitta malitsigisaanik oqaluttuarineratigut tunniussaq angisuujusoq naalagaaffiit peqatigiit sila pillugu allattoqarfianni pisortaqarfimmi pisortaq Simon Stiell isumaqarpoq. So your voice, action. Taamaammat ilissi nipersi, iliuusersi kiisalu maani susoqarneranik nunarsuullu sinneranut qanoq sunniuteqarnera oqaluttuarinissaa pingaaruteqarpoq. Kalaallit Nunaata Parisimi isumaqatigiissummut ilaalerneranit Naalakkersuisut periusissiassaq ukiuni marlunni pingasuniluunniit suliarineqassasoq avatangiisinut naalakkersuisoq Kalistat Lund aamma oqarpoq. Innuttaasullu peqataatinniarlugit sineriammi innuttaasut ukiaru tikillugit isumasiorniarlugit aamma oqaatigaa. Angul 34-nik ukiulik Kangerlussuarmi ilanngaaserisuni juunip 17-ianni unitsinneqarpoq. Angutip timaata scannerneratigut angut kokainimik 167,5 grammimik ilumini toqqorsimasuutitaqartoq paasineqarpoq. Angut ikiaroornartunik anngiortumik eqqusseriartutut pasineqarpoq. Angutillu tamanna nassuerutigimmagu suliaq nassuernermi suliatut suliarineqarpoq. Angut taamaattumik Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi ippassaq sassartinneqarpoq. Ukiunilu sisamani qaammatinunu arfinilinni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngorlugu eqqartuunneqarluni. Kalaallit Nunaanni Politiit ilanngaaserisut inunnik nunatsinnut anngiortumik eqqusseriartunik paasisaqarnissamut suliaqangaatsiartunik qanimut suleqateqarput. Kalaallit Nunaanni Politiit misissueqqissaartarfiani aqutsisoq Malik Sandgreen tusagassiorfinnut nalunaarummi taama oqarpoq. Royal Greenland raajanik saarullinnik nipisaallu suaanik umiarsuarnut takornariartaatinut ippassaq tuniseqqaarput. Takornarianut mamartuutitsinnik tunisaqarsinnaanerput nuannaarutigaarput Royal Greenlandimi najukkami tunisassianik tuniniaavimmi ingerlatsisoq Arne Lyberth Petersen tusagassiorfinnut nalunaarummi taama oqarpoq. Takornariartaassuit nunatsinnukartut amerliartortillugit Royal Greenlandip takornarianut nunatsinnut tikeraartunut tunisassianik pitsaalluinnartunik tunisisarneq periarfissatsialattut isigaat, taakku aamma allapput. Taamaattumik tamanna piviusunngortinniarlugu siornali tunisassianik ineriartortitsilluni piareersaasiorput. Neriuppugut ukioq manna amerlanerusunik tunisaqarnerujumaarluta, Arne Lyberth Petersen oqarpoq. Nunatta kujataani Kangianilu sikorsuit suli uumisaaripput. Ukiut kingulliit piffissap imaalinerani sikorsuit ajornartorsiutaajuaannartaraluartut ukioq manna taamaanngilaq. Taamaattoqarneralumi qaqutigoortuusoq kujataamiu piniartoq oqarpoq. Kingullermik ukiut 50-it matuma siorna nunap isuata eqqaa taama sikorsuaqartigisoq. Aappilattuni piniartup uuma Hans Levisenip eqqaamaneqarpaa. Eqqaamasarnermi tassa 70 aallartilaarnerani tassa sikorsuit nunap isuaninngaanniit avammut 107 meter oqaatigivaat taamatut ippassaq avammut. Tassa kingorna aatsaat taama aamma aqillinga aatsaat taama sikorsuaqartigilerpoq. Pissutsilli ukiut ilaanni allarujussuusarnerat Hans Levisenip aamma misilittagaqarfigaa. Aammali aamma sikorsuaqannginnera aamma nalaataarnikuuarput. Sikorsuaqanngivik sortarput ilaanni. Ukioq manna sikorsuit Kujataani februaarip qaammataanili takkussimaarnerat arlalippassuartigut kinguneqareerpoq. Nioqqutissanik pajuttaatit upernaaq Qaqortumi uninngaannaleraluarput. Sinersortaat Sarfaq Ittuk sapaatip akunnerata uuma siuliani Nanortalimmikartussaagaluarluni Qaqortumut killiinnarpoq. Umiarsuit takornariartaatit piffissap imaalinerani tikillattaalereertaraluartut ukioq manna sikorsuit pissutaallutik suli aamma tikittoqanngilaq. Februaritsinni tassa ukiortaarsimalaaginnartut sikorsuit qanilliartornerat malinnarsipput. DMI-mi sikunik aliparnaarsuisartut ullumikkut nunap isuata eqqaaniit Paamiut tungaanut sikunik aliparnaarsuigamik ima sikorsuaqartigineranik ersersitsipput. Piffissap imaalinera eqqarsaatigalugu taama sikorsuaqartiginera sikunik aliparnaarsuisartup Hans Henrik Lichtip aamma qaqutigoortuunerarpaa. Det ligger i meget store koncentrationer hele vejen fra nunap. Eqimattakkuutaarlutik amerlasoorujussuit nunap isuata eqqaaniit nunarsuit tungaanut Paamiullu tungaanut siaruaasimapput. Ukioq manna Tunup avannarpasinnerusortaani anorersuakkajunnerunera taama sikorsuaqartigineranut pissutaasoq sikunik aliparnaarsuisartoq nassuiaavoq. Taamaappoq akuttuuttaamut inissittaarneq ukiorpassuarni ilaanni takkisimanngeriartut takkittarput taamannak. Sikorsuit nunatta kujasinnerusortaani ukioq manna qaqugu peerutissangatinneraat apersukkagut aamma eqqoriaasippagut. Mit bedste bud er, at vi skal i hvert fald hen i juli måned. Ilimagilluinnarpara juulip qaammataa ilanngullugu taamaasasut. Juuli appangatiarnerat tikillugu soorlu sikorsuaqaqqajaassuugut. Apersukkagut qanoq eqqoriaallaqqitsiginersut juuli naalerpat takussavarput. Sikorsuit nalinginnaasumik ukiuni kingullerni juunip aallartilaarnerata tungaanut Kujataani takkussimaartaraluarput. Ruslandip præsidentia Korea Avannarlermeereerluni Vietnamimut ippassaq unnukkut tikippoq. Nalliuttorsiorpalaartumillu tikilluaqquneqarnera assilisani ukunani takuneqarsinnaavoq. Pisortatigoortumik tikilluaqqusisoq tassaavoq Vietnamip præsidentia To Lam. Putinip tikeraarnermini suleqatigiinnerulernissaq ujartorpaa. partiillu kommunistiskiusup naalakkersuisuutitaqartullu siuttuinik ataatsimeeqateqassasoq, taakkunanilu aningaasaqarneq ilinniartitaaneq nukissiuteqarnerlu ukkatarineqassasut BBC-p The Guardianillu allaaseraat. Putinip Vietnamimut Korea Avannarlermullu tikeraarnera nunarsuaq tamaat eqqarsaatigalugu Ruslandip immikkooraluttuinnarnerata allanngortinniarnissaanut iliuuseqarnerusoq Singaporemi Ilisimatusarfimmi ilisimatusartup Koen Cancianip AP-mut oqaatigaa. Vietnamimilu Amerikamiut aallartitaqarfianeersut Putinip tikeraarnera allakkatigut isornartorsiorpaat. Putinip peqqarniitsumik sorsunnera naakkittaassusialu siaruartissallugu nuna sunaluunniit periarfissiisussaanngikkaluarpoq. Taama angalanissaminut periarfissinneqarnera nunat tamalaat akornanni inatsisinik unioqqutitsinerata pissusissamisoortinniarneqalerneranik kinguneqarsinnaavoq. Aallartitaqarfik AP-p allaaserisaa naapertorlugu taama ilaatigut allappoq. USA-mi Amerika Qiterlermi Mexicomilu piffissaq kingulleq kiarujussuarpoq. Mexicomilu sunoraanip inoqajuitsuani 51,9-nik sapaatip akunnera kingulleq kiattoq nalunaarsorneqarmat Mexicop oqaluttuarisaanerani aatsaat taama kiatsigaaq. Inuit ikinnerpaamik 125 kiarujussuarnerata kingorna toqusimasut silap pissusiata allanngoriartornerata kingunerisaanik silapiluttarneranut sunniuteqaataannut misissuiviup World Weather Attributionip nalunaarutigaa. 82-inik ukiulik Margarita Salazar Perez Mexicomi Veracruzimi najugaqarpoq. Kiarujussuarneralu naalliunnaqisoq oqaluttuaraa. Y el calor está muy fuerte. Kiattorujussuuvoq assut. Silaannarissaammik allamik pisisariaqarnikuuvunga, assut naalliunnarpoq. Angerlarsimaffinilu nillarsaamik airconditioneqanngimmat nillarserniarluni assigiinngitsutigut iliuuseqartariaqartarpoq. Mañana y cuando voy a salir en la tarde me vuelvo a bañar. Ullormut marloriarlunga uffartarpunga. Siullermik ullaakkut taavalu ualikkut anileraangama uffaqqittarpunga kiaqaarmi. Unnuaagaluartorluunniit atisakka aamma taarsertariaqartarpakka. Nillataarnera sungiusimagaluarparput, maannakkulli unnukkuinnaq silaannarissisarpoq, soorlu massakkut taamaattoq. Ullukkulli allaanngiivittarpoq kissarsuummiilluni, tamaaniiginnartoqarsinnaanngilaq. Nunatsinnut uteqqeriarutta. Kangerlussuarmiit imarpik qulaallugu timmisartussaguit nalinginnaasumik akunnerit marluk sioqqullugit takkuttarnissat sungiusimassavat. Tamanna aamma Nuummiit angalalernermi sapaatip akunnerata tulliata aallartinnerani piumasaqaataalissaaq. Stiller sin kuffert på båndet og laver det, man nu skal lave. Nuummi mittarfissuup illutassaa maajip naanerani taama isikkoqarpoq. Makkulu isumannaallisaanermut atortut ataasinngormat suli akuerineqanngimmata ammarnissaraluanut kinguaattoorutaanikut maanna akuerineqarsimalermata ataasinngorpat tamaana aallariartorsinnaanngorputit. Nuummi mittarfissuaq nunani allanisuulli mittarfissuummat piumasaqaataasut soorlu nassatassat misissorneqarnissaannut nalunaaquttap akunnerinik marlunnik sioqqutsillutit aallariartuleruit pisattatit tunniukkiartorissavatit. Inortuiguimmi ima ilinnut kinguneqarsinnaavoq. En time qaangerlugu inortuigaanni annaasinnaavat angalanissartik. Billetti qanoq ittuugaluaruniluunniit. Una aamma eqqarsaatigineqartariaqarami sillimaniarnermut aamma misissortinneqaqqaartussaagami aallartinnatik. Taamaammat piffissaq taamatut aalajangerneqarnikuupput. Sooruna nunatta iluani angalaniaraluarluniluunniit taamatut misissorteqqaartariaqartoq? Tassa international lufthavn malitassaqarami, taava kisianni soorunami nuna tamaat massakkumut taamaanngilaq. Nuummi taamaappoq, Ilulissani taamaalertussaavoq 2026 aamma piareersimasuutigisimasariaqassavaat, qanoruna, nassatassagut tunniunnissaat pissutsit allanngortussaagamik angalaarnialeraangatta. Nunattami sinnerani? Tassa nunatta sinnerani international lufthavneqanngillat allanik, Kangerlussuaq eqqarsaatigissanngikkakkaanni, taamaammat pissutsit angalaarnialeraangamik Taakkua atuuttut allassapput. Nuummi mittarfissuup illutassaa ataasinngorpat ullaaralaakkut nalunaaqutaq tallimanut ammassaaq. Aqagu inuiattut ullorsiornitsinni Qanorooqassanngilaq. Ullaap tungaanili inuiattut ullorsiornermut atatillugu KNR TV-kkut Nuup saavaniit toqqaannartumik aallakaatitsisut nalunaaqutaq arfineq-pingasunngulerluni tanneq arfineq-pingasuniit isiginnaarneqarsinnaassaaq. Namminersorlutik Oqartussat piorsarsimassutsikkut ukiumoortumik nersornaasiinerat Katuamiit toqqaannartoq aamma aqqaninngulerneraniit KNR TV-kkut malinnaavigineqarsinnaassalluni. Illeq inuiattut ullorsiornitsinni aamma unnukkut nalunaaqutaq arfineq-marluniit qulingiluat tungaanut toqqaannartumik aallakaatitsissaaq. Qujanaq isiginnaarassi, aqagulu inuiattut ullorsiorluarisi.